Kita ada di lantai 2 ya kan, Din? Kita ada di lantai 2. Ngawur, Din. Ini Dina ngajak ke sini. Aku bilang apa? Motion. Dina. Ini orang. Dia juga lagi live. Dan aku langsung ikut. Dan dia live. Guys. Kita akan ngapain? Keliling di rumah sakit. Ini mendung ya guys. Mendung banget. Ini mendung banget. Tuh mendung banget. Ya guys. Kita mau keliling tuh. Tuh Dina tuh. Tuh Dina tuh mau duduk tuh. Kita duduk dulu ya, capek ya kan Din? Tuh dia Dina tuh. Kita capek jadi kita jalan dulu aja, jalan lagi Din. Jalan lagi. Oke guys. Ini kita udah jalan lagi ya. Kita jalan lagi untuk keliling ya kan? Keliling rumah sakit. Nanya. Ih, malah memang guys, kita jalan. Iya, lantai 1. Capek. Dadaku sakit guys. Capek banget nih kita. Walaupun capek kita tapi tetap live streaming. Ya kan Din? Din. Mau jalan-jalan. Kita turun dulu ya guys. Ekstrim banget soalnya kalau kita dikit aja langsung melesat ke bawah. Aku fokus ya guys, maaf ya. Enggak ya. Enggak guys. Ya coy, diam dulu guys, ada bayi. Ya guys, udah gak ada bayi lagi. Ayo let's go guys. Kita turun. Kita akan ke sini. Nah, di sini. Jadi, mau lewat IGD enggak lewat mana enggak? Belum. Kita akan lewat IGD ya kan? Iya. Aku udah pernah lewat IGD. Akhirnya kena. Seger banget ya guys. Ini tuh tadi sumuk. Sekarang udah seger lagi. Ke sini ya. Ke sini guys. Ke sini sana dong. Di dalam aja ya, bawa HP lagi. Nanti lagi minta orang gimana? Guys, di dalam. Aku nggak bisa Din. Ya guys. Ya, kita disuruh di dalam nanti dicuri HP-nya. Ya kan? Dingin. Kita lewat sini guys. Kita dipanggil guys. Iya betul tuh kata Dina. Mau kemana Din? Aku ikutin. Kenapa ke toilet? Mana? Ayo let's go. Ya guys, aku udah capek dah. Kita tinggal tembak. Udah ke mana? Tanganmu ke sana. Belok ke sana guys. Sana. Belok ke sini. Oh, tahu ini di lantai 1. Lantai 2. Hai guys, kita mulai live stream lagi ya. Kita udah di lantai 2 ya kan Din? Dia nggak launching lagi aku.
udahan dulu ya guys. Bye bye.